Ende si eheton sian si Daud, ujuna tinakup ni halak Palestim ibana di hutagat. Asima koam di au ale debata, ai naim polgahan ni jolma nagali do au, kanup agi di sosak musuh iau. Kanup agi do naing polgahan ia ka alok ku au, ai tokop do musuh mangalo au sian gijang ni roha, di agi hata hutaku, saitu hodo au marhaposan, mangasaron debata, sepujiokku do hatana, debata do nahu haposi, dang tahu tonau. Tung hahu au ni sibuk ma au, ngadup agi do dipabalik-balik nasida aka hataku, saina tujat do pikiran nasida sude mangalo au. Saya mapungu-pungu do nasida mangaropi, dihapungi nasida do aka laka-lakaku, songot aka nama bajo hosaki. Tung dapotan haluaun mana sida tagamon di hajahaton nai. Tinggakon ma aka bangso di bagasan rimas ale debata. Dibilangi hodo paraut-autaku, sai bain mayulilukku tu bagasan tabu-tabumu. Tung so tak sugat akai di bagasan bukumu. Iko sumuruk tu pudi sogot aka musukku. Di ari pangalu-aluaku, takas do huboto on. Debata do manggunungani au. Mangasaon debata, pujiokku do hatai. Mangasaon debata, mangasaon Adonai, pujiokku do hatai. Makaposan tu debata do au, dang tahu tonau. Tung hahuau ni jolma iau. Sai dodon do au, sai dodon do tu au, aka baga-baga tuho ale debata. Segaragoku do tuho aka pelean ha mauliateon. Ainunga di palua ho do saku sian hamatian, pat hupe sian paktuk Tuhan, asa mapangalaw au di jolo ni debata, di bagasan hati ni hangoluan.